non arni kan sama porlo 4:30 p.m. lo nili non evening walk apan hong nang barjui open dono si non ke asap so walk apan wang amat e ok reng mesen lo ining 40 chen lo non ke nili non push up kuri nang la nili exercise kuri tangalo pini ne evening walk complete lo non nili aso a shop along sage junji sa dukan along non sa dukan along sa junbo exercise complete kuri lo ne as a reward I'm taking tea right now